Ratusan pengungsi erupsi Gunung Merapi di Kabupaten Tanah Datar, Provinsi Sumatera Barat mulai terserang penyakit. Mereka mengalami sesak nafas dan infeksi saluran pernafasan akut dampak dari abu vulkanik. Pemerintah Kabupaten Tanah Datar menurunkan tim medis untuk memeriksa kesehatan bagi 112 pengungsi. 34 kepala keluarga antre di musola untuk menjalani pemeriksaan di Puskesmas 10 Koto, Kabupaten Tanah Datar. Sebagian besar pengungsi mengeluhkan sesak nafas, sakit tenggorokan, batuk, flu, dan ispa. Pemkab juga mendirikan posko dan rutin menggelar patroli di sekitar area Marapi sebagai antisipasi kondisi terburuk. Dari kemarin tuh agak itu dada agak sesak, tenggorokan agak kering, batuk itu yang paling itunya tuh. Rata-rata batuk ya warga? Iya, tuh batuk rata-rata tuh. Jadi gimana? Sesak aja itu. Sesak napas? Iya. Itu kenapa, Kang? Tak mungkin kan, apalagi sering keluar kan, ya istilahnya ini. Jadi mungkin kena abu tuh. Ya. Demam belum ditemukan tadi, cuma ada ispa, ada berapa? Ispa ada ya, Pak? Ada ispa ya, cuma sudah langsung diberikan obat tadi. Jadi memang hari ini agenda kami memeriksa semua 112 pengungsi, memeriksa kesehatannya. Erupsi Gunung Merapi yang berkepanjangan juga merusak 180 hektar lahan pertanian di Aya Angek. Lahan pertanian warga kini tertutup abu vulkanik yang menyebabkan gagal panen. Sebagian petani juga memilih untuk menghentikan aktivitas berladang sementara waktu guna menghindari kerugian yang lebih besar. Data dari pihak Nagari Aya Angek, dari total 180 hektar lahan pertanian terdampak, 95% diantaranya mengalami kerusakan berat. Angka itu diprediksi terus bertambah seiring banyaknya petani yang mengalami gagal panen. Abunya